Yambo, Yambo, basandala is thabalay na si dia tau nung si dia tauri si dia. Hey, ita thabalay nongan manahan kraboy. Lay nam dia matamajan panangaw traboy reto. Yambo, hay ma, hay no mapansi su to pa na sari tauri si dia. Kurak si su. Layo nung sida ahing supayarik na layra mali ne tauri se he kura nongan baga si khang draboy reto Yambo Yambo basantala Yambo hayeng cherry thani dana aduda lay sabi ba kang group lang dana lambi sorok ta satpagi mahut ne ai di Yambo hinak ta pham dana thabal gi phajaba yeng ba to maduni hena pamjai mo Yambo adu Yambung sahi kaya surok terba kampur tu ilakan ko. Thaban gi phaja baga loina mang ki neba. Hayeng dilai kai ku mai oira oi turien gi ngana si. Yambung gi kampur sudo kya. Yambo. Ai bu sab solomo Yambo. Ai bu sab solomo. Mapo kudingi. Juk kudingi. Ay bunong olo ay do na sap daura mo Yambo. Ay bun sap daura mo. Yambung na sarang bakiri kiting ko ne. Yambung na pumamba morane. Ay ninong olo ay do na sap to bira mo Yambo. Mapamsida ibu nung olo ay do na sap to bira mo. Haujik na sura matadasal minarambang ngaw minarambang. Hey, segla. Hey, uri upan, ngam nakaday na makre. Ay, ginungsiman ng miray na mamatap sila. Nakoy sa ibon, natahid na sa labarani. Yamo, atubo aroy po hinayamong daay karigong mamati harong giyamong. Napiyoy bisisi, nasumsin ba pagsayhay ba ta? Yamong gimapamdagi, masimati ay bigyahoy na nisa hugi yamong. Ay punsigi oy na nasumsin sa Yambo. Aduga, Yambong kita mo ito. Nunggong kalabat mo ito. Ay, lasing mapon kung tetabangam na ba. Ingsa tapsarabi sa isang piya makaw kalaga. Yambong kita gantawan sa Yambo. Pasparani buwis na kaw kalaga isa-isaan ki. Aw, bako bang nataram ng piyo, Miss Pusparani kita magta.